Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Mayor, mayong gabi. Salamat kid Mayor buwas nga adlaw ang report kanabaton ko buwas aga pa dira sa may Cadiz Arena Gym, Cadiz City may mas Cloa distribution. Good news ani no sa mga benepisyaryo sang sa ginatawag nga CARP. Ano pa gid ang matabo buwas sa Mayor? Mga pila na sila bilo magabaton? Ang according sa plano nila, I think daw mga almost 4,000 ang makabaton Cloa was all over Negros Occidental. Bilog nga Negros Occidental, venue Bilog is din ang Negros. Yes. ang Yes, venue is valid. Cadiz City. Yes, Cadiz Arena ang venue. Oho. But istoryahan ta Mayor dira sa inyo sa sudad sang Cadiz. Ano to kung may ara ka figures dira kung pila ang halin dira sa Cadiz City? Actually nga ang nakita ko kaina do 1,500 sa Northern Negros. Mhm. Sa bilog na Northern Negros. Pero more or less mo na figure sa Southern Negros. Okay. Ang inimbitar nila. But actually, hindi lang ni siya Cloa distribution. Aha. Kay I believe the President will sign into law Hmm? the CARP Emancipation Law. Aha. In ang emancipation law, but siguro i-condone na ang tanan ng mga balayran Okay. sa mga beneficiary. Di ba? Subong tagaan ka duta, pero may balayran ka. Aha. Bali, i-reimburse mong gobyerno. Aha. Tomorrow, I believe the President will sign into law Okay. the emancipation law. So, balik matabo sa buwas, si Presidente mismo masign. And I believe this is all over the country. Mhm. Ang gathering isang regional gathering no sang ARBs. Okay. So, isa diri sang may dako nga papel Mayor sa distribution boss is ang Department of Agrarian Reform, ang DAR. Yes, correct. Uh-huh. In fact, si regional director, siya gin mismo makadto man di buwas. Okay. So, I think may live streaming, no? May live streaming na matabo. sa inyong official FB page sa Cadiz City. Sa FB page may ara, yung sa DAR may ara man. Okay. I believe makuha sa Malacanang. That's what I heard no, from the organizer. Okay. So, ang iban siguro Mayor nga mga public officials gikan sa mga banwa kang syudad nga may benepisyaryo nga magabaton siguro ara man buwas ang adlaw. Yes, I believe they were also invited. They were also invited to join. Okay. So paano ni maubos ang 4,000 halin aga tutob hapon nga tagtaganay? Yes, the whole day affair ni nila, the whole day affair. Mhm. Mhm. I think kada damo man mga maro, mga maros no all over the province. Okay. Ang maabot na nito. So probably ang matapos ni na kada district siguro may isa lamesa na ang distribution. Okay. After the presentation, after the live streaming sa ating presidente. Okay. Ari Mayor temprano huntang imo sining mapanugyan or mensahe mo sa mga taga-syudad sang Cadiz nga makabaton sang Cloa buwas nga adlaw. Well, actually, Action Marlon, as we speak, ang isa ka programa sang City Agriculture sang Cadiz, of course, yung sa opisina ng Mayor, Aha. na the reforestation kami by involving ini mga Cloa holder sa nabukid na porsyon sa atong syudad. Mm. Actually, these areas are already abandoned. Laban sini are abandoned. Aha. So, because of aging population, iwat ng tao na maubra sa tubo. Mhm. So, ang atong ginhimo, nagkuhan i-convert ni nato ng mga katumbo, ang mga arable yet abandoned land o unproductive land, wala tanom, Aha. bakante. So, gatanom ta subong lube, gatanom kita ka yes, no? That's why isang last Wednesday, isa ang atong bisita diri ang PCA, Coconut Authority, kay diri sila nag-hold ng ila regional conference
So I think ginahimo ni nila every month. Mm. So doing kita ang host last Wednesday. So that's why na ang ila pagkanto diri sa city nagsignify sila sa ila intention na madugang sang planting materials na madugang technical assistance no, sa mga farmers na ma-get into coconut farming. No, this is coupled na may mga intercropping kita na kafe, and ang kafe gina-intercrop man naton sa abaka. You know, Action Marlon ang Phil Abaka Association sa Pilipinas, may nakita sila na abaka diri sa Negros, diri sa hiyang-hiyang, these are bigger and higher, mas taas. No? And ang strength, babakod, na varieties ng abaka that was only discovered diri sa aton, no? Sa Negros Occidental, diri sa may hiyang. That's why, nakabalokos na kay 2 months ago, nagsaka tong mga members ng mga scientists, no? Sang field fiber, nagsaka. Tapos lakag naglantaw, nagkuha sa mga samples, and everything kay gindala nila. I think within the month or next month ma-release na nilang result. If this will push through, amo nang aton isa ka mga programa na i-introduce no sa mga farmers nato sa aton mga ARBs no na nabukid na portion magtanong sang high value crop no, like coffee and abaka kay kadako sa market subong sang abaka. So amo na siya mga highlights no naging introduce naton sa mga ARBs naton diri sa Cadiz. Are Mayor, total farmers na gidman ang nastoryahan naton, agriculture. Ano to, kung parave ka man sa sining gin-report missing nga abono sa Rice Processing Center sa may Tabunan, Bago City, gin-check ko Mayor ang datos, nagapakita 17 LGUs ang beneficiaryos. Sa 17 LGUs, 13 nakakompleto na kuha silang abono. Amo ni sila Mayor ang mga farmers malapiktado sa Bagyo Odette nagligang tuig. Sa 17, may duha ka LGU nga waay gidya sang may nakuha mi isa palang kasako. Isa sa duwa, Cadiz City. Daw 200 balang allocation Mayor sa Cadiz City mo. Ang mga beneficiaryo da Mayor, way nagdagop si mo kung way nagpangayo sa bulig? Way sila makakuha kapag mas sining missing fertilizer? Well, actually, correct na mga 200 yes. Standing among there. During that time, ginambal na unahon ng mga municipalities no? Okay. Kaya ang city, actually, after Udet, do nakapanghatag, kami gagmay, at least nakapanghatag. But dako ito tani na bulit sa mga farmers na mga affected sa Udet, no? Ang 200 bags. Knowing na kamahal man. But last, when was that? Wednesday, I was with the governor. Wednesday sa hapon, I was with the governor, and I believe do ka pangita sila sa fund na ibulos no sa wala sa kabaton as the investigation is ongoing. So kung ano kaya natabo sa nagkaradula na fund na abono. So kabay pa nga makakita ni isang pundo ang ato sa provincial government sa idalom sila sa nga fertilizer program. Mayor, salamat gid sir kag mayong gabi sa liwat. Yes, thank you man, and congratulations sa mga ARBs ball. Yes. Doon nakadaog sila sa Dugay ng hulat nila ni. Dugay ng hulat nila. No? Congratulations. Hopefully maging productive na ning aton mga agrarian reform, mga kadutaan kay kadako na bagay na para sa LGU. Yes. No? Mag-productive ini ng mga areas and para naman kabayan sa ilang mga overdue na mga land taxes sila na sa ating gobyerno. So sa aliwat, mayong gabi, mabuhay ang syudad sa Cadiz. Salamat, Kid. Objective.